malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee raan nɛr malä kä nath tin kɔn ti liɛŋ kä Lääri kä Nuer Online TV. Ɛŋot kɛn kɔn rɛy ruac ɛ ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kiɛ ji̱n bä ku subscribe ko bi lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kä kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tɛmɛ ca lat i̱ nɛnɛ. Ci ji̱ SPLM-IO kɛnɛ NCP ti cuɔp kɛ 2019, cikɛ thia̱a̱c, cikɛ rɔ mat kä kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn dan ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cieŋ kɛ wäl rɛw kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Ban jɛ cu liŋ kɛ luɔt ɛ gua̱a̱. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ 2019 cikɛ thia̱a̱c kä buɔ̱n SPLM-IO kɛnɛ buɔ̱n National Congress Party kiɛ NCP. Cikɛ thia̱a̱c rɛy wec kä Central Equatoria State kɛ cäŋ kɛ 6 kä juɔk kä cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ buɔ̱n SPLM-IG tin te piny Salva Kiir Mayardit. Nɛy tin kɔn tin te piny Salva Kiir Mayardit, ca lat ɣöö ci buɔ̱n ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ mat kɛ. Ca nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lor kä Rock City rɛy wec kä Juba ɛ kumɛ Kiir. Kä lat kɛn ɛn ɣöö tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca kɛ nhɔk i̱ luny kɛ jɔk ɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ luɔrdan ca lor kɛ. Ɛ kɛn i̱ nɛnɛ kɛ ruacdan ci kɛn ɛ lat. Ɛ kɛn i̱ jiɛn kɛn rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn kumɛ SPLM-IO ŋot ɛ ŋäth kɛn ɛn ɣöö ɛn SPLM ɛ jɛn party min di̱t ni jɛn kiɛ ɛ jɛn buɔ̱n ɛn bi mal bi nööŋ kiɛ bi naath mat rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn lat ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛn kɛn kɛ SPLM-IO ko ɛn kumɛ SPLM-IO puɔ̱nydɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny ŋot ɛ ŋäth kɛn ɛn ɣöö ɛn SPLM ŋot ɛ jɛn buɔ̱n ɛn di̱t ni jɛn kiɛ party min bi nɛy diaal mat rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn cu lat ɛn ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn bi nɛy kä kumɛ SPLM kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn buɔ̱n ɛmɛ, mi ci luny jɔkɛ, buɔ̱n kɛl, kiɛ nath in kɔn ti ruac kɛ kuäär kɛl ɛn dan ɛn cuŋ kɛnɛ Riek Machar Teny Dhurgon ni wen duŋni ɣöö ci kɛn kulɛ jiɛɛn cikɛ wä rɛy kumɛ kä mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Kä ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ci kɛn lat ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛn kɛ kä kumɛ SPLM-IO. Nɛy ti 2019 ɛ kɛn nath in kɔn ti ci jiɛɛn kiɛ ci defect kä ci wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn te rɛy wec kä Juba. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛn jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Ɛn lɛr dɔ̱diɛn ɛn dee kɔn nyuɔ̱th rɔ̱dan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ri kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ni kɛ jɛn kɛ ni̱n ti̱ti̱ni kiɛ pan kɛ cäŋ kɛ 11 kä pay rɛw. Ɛn riɛk ɛn ci tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ dhieec kä man nɛɛni diaal kä dec ni kumɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la jiec in bo̱r, wa mat in diaal ci nɛy dhieec cikɛ li̱w kɛ ji̱ baar ti cuɔp kɛ diɔ̱k, ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Kä duɔ̱ɔ̱p dan nyiec nath kɛ jɛ ca lat ɣöö tuɔɔkɛ kɛ duŋ buɔyni, kɛn dee in tin kɔn ti rɛy wecin wi̱ni kä Nasir, kɛn cuc kɛn, ci kɛn cu wä yieth kɛ buɔyni rɛy yiër kiɛ thok waŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö ca nyinkiɛn ca kä ka̱n ɛ jiec ɛn bo̱r, kiɛ ca rɛykiɛn ca kä way ɛ jiec ɛn bo̱r, ɛn ɛmɔ cu kɛn cu jiath lɔaac cu nööŋ kä kɛ. Kɛ nhiam ca lat ɣöö ci kɛ ruac kɛ kumɛ mɛn da̱a̱n ruac kɛ ce̱tkɛ kua̱rkiɛn, kä ci kua̱r bä cikɛ nyɔk ruac bä kɛ ni tin kɔn ti ruac kɛ jiec ɛn bo̱r. Cu na cu ben kä ɣöö ca mat dee bi nɛy diaal bikɛ ruac kiɛ bikɛ duɔl kɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ dee lɛ tuɔɔk nyɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ŋot kɛn jiec in bo̱r ka̱n ni cɔl, cu kɛn nɛy tin kɔn tin la dee ni cuk cu jiɛn kɛ wäär kä cu kɛn wä cu kɛn ɛ nak piny. Ca lat ɣöö cikɛ ram kɛl ci kɛn näk ni kɛ jɛn wäär ɛmɔ kä cu kɛn nɛy da̱ŋ rɛw cu kɛn kɛ moc kɛ baar, kiɛ cikɛ nɛy rɛw ci kɛn kɛ ba̱r. Lo̱c ci kɛ ruac ɛ ca lat kɛn kɛ kua̱rkiɛn, ci kɛn ɛ lo̱k kiɛ kɛn kɛn ɛ luɔth. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn tuɔɔk ko̱r, nyɔk kɛ gua̱th mi wa ci na duɔth thi̱n bä, cukɛ nyɔk ɛ jiɛn cukɛ raan cukɛ nɔ ba̱r lɔr ɛ baŋ. Ram ɔ kɛn kɛn näk duŋni ɔ cɛ ŋɔc kɛ buɔ̱t ɛ da̱a̱n ɛn ca bɛr kɛ jɛ dicni. Ɛn ko̱r ɛn kulɛ tuɔɔk, gua̱th ɛ da̱a̱n ɛn ku jiec ɛn bo̱r ku kɛn ko̱r kiɛ ku kɛn naath la lor kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua dicni da̱ŋ ŋuan cua cu näk kɛ dicni SPLM kiɛ South Sudan People Defense Force tin te rɛy wec kä Nasir, cua nɛy ŋuan cua kɛ näk, kɛ ram kɛɛl ëë ca näk thia̱a̱ŋ kä jiec ɛn bo̱r, kɛ ji̱ ba̱r da̱ŋ rɛw ti ca ba̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ca lat ɣöö ɛn jiec ɛn bo̱r thil ram ci li̱w thi̱n, Kä ko̱r ɛmɔ ɛ jɛn ko̱r thiaŋ i̱ dan i̱ ci tuɔɔk kä ɣöö ca ram kɛl ca jɛ näk kä kɛ gua̱th i̱ ca kɛ mak thi̱n. Jɛn lɛ dan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱th mi ŋot thil lɛr rɔ̱diɛn mi ci ni ben kɛ kui̱ Nasir kɛ kui̱ rik min tuɔɔk ɛn wi̱ni duŋni ɣöö pal nath kä ɣöö thil ko̱r mi dee rɔl ɛ nyɔk kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk. Derɛ gua̱n ɣöö dee nath dee kɛ luc rɛy malä kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca dee nyoth kɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ti thi̱n. Ɛ jɛn lɛ dan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuan nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.